Dans la vaste salle éclairée de larges baies vitrées que délaisse peu à peu le soleil iodé de Bretagne, les maîtres d'hôtel dessinent un merveilleux ballet de grâce et de discrétion. Les tables tournoient sous la valse des plats terre et mer que le chef marie avec plus de perfection que Zeus ne répartit entre Poséidon et Gaïa, ces éléments fondateurs du monde. Dans cette grâce, qui chaque fois suspend le temps par une étonnante intrusion de l'éternité, les chandelles se déhanchent comme un parterre de danseurs étoilés, image évanescente de ces nuits romantiques qui accompagnent le poète, éternel équilibriste sur la dorsale d'Atlas. Alors que la salle donne sobrement sa symphonie de tablées amicales ou familiales, un point d'orgue perle délicatement dans une mandorle de pureté. Comme mon vis-à-vis solitaire, elle porte à ses lèvres les dernières larmes de petits princes paumés dont les indiscrets degrés alcoolisés rehaussent de rouge ces pommettes de poupées de porcelaine. Un pont de solitaire ressemblance enjambe les volubiles tablés quand un arc électrique dessine un coup de foudre. Peu à peu, la salle se vide, laissant la délicate porcelaine seule dans sa corolle de lys. Les sommeliers ne sont plus qu'un filigrane dont l'épanchement dionysiaque nimbe de rêve mon âme en pamoison. Fragile et hautaine, la belle inconnue semble abîmée dans une conversation privée avec un maquereau auquel le foie gras juste poêlé sert d'interprète. Si la salle s'est subitement vidée pour moi, elle ne s'est, à mon insistant désarroi, pas emplie de moi pour elle. Mes œillades n'y font rien, et le dîner s'achève sans que la belle n'ait daigné sourciller en ma direction. Dépité mais non abattu, je missionne le maître d'hôtel, amical complice, pour qu'il perce le glacis protecteur de la nymphe d'une coupe de cerdon anonymement offerte. Surprise et charmée, Lady Porcelaine pourfend alors la salle de son regard de braise jusqu'à croiser le mien, penaud et confus. D'un léger sourire incliné, elle agrée le présent, transperçant mon cœur de l'espérance aveugle du soupirant. L'encoignure de sa bouche décoche dans le ciel de mon trouble rictus gêné comme une invitation à la plus savoureuse des traversées. Tel un navire aux voiles gonflées, la joie me transporte au-delà du réel sur les flots de la passion quand, sorti de nulle part, le sommelier, en déclinant les qualités de son exceptionnel Rivesaltes, de seulement 20 ans mon cadet, tel un récif imprévu, fracasse mon rêve amoureux. Pas plus que le cerdon, la belle n'est là. Évaporée, elle ne laisse que l'effluve de la beauté enivrer mon âme emportée par les dernières notes du beau Danube bleu que l'orchestre écoule, fleuve assoupi des passions de mon cœur charmé et conquis, prêt à reprendre la mer du rêve pour rejoindre cette sirène d'un soir, à bord de l'auberge, fidèle radeau de la Méduse, de mes étapes bretonnes.